Lutela wi gurup mapatpat wigi kom LC1 ma tye kany ki lwak me tenge paric i rwom mapatpat abino bot lutela me cab kaunti ludito aryo RDC an apwoyo tutwal apwoyo kit ma wun wuloko kwede abiloko mot ma cwinya opye abiloko lok ada keken ngo ma angeyo ci dong agiko kenyo bene aweko i cing Lubanga. Atye ki lagam mogo mapol i kom lok mukati ki bene lok ma myero aloki bene tye mapol. Bene alego ni pe wurune wek kadi wun wudoki nongo wunongo lok matir wun wudok kwede. Ma peya an acito mabor i lok ma mega, amito agam lok acel ma okatti ni wan walaro tic wan ki paricip nyo watelle nyo atiyo tic ma gengo dano miyo cente loko pe kakare. An abedo ki peko ma arwenyo lamera aa ki ceng adek dano me ladinge adugo wa ki ceng cabit otyeno aweko paricip tye ka tic matek paricip ogona cim ni won kom Atye ka mito password ma megi wek aket i system. I caa ma gona ni wan watingo lyel tye cwalo i bur, awek kura manok. I cawa ma an adugu, akwan-ni paricip password ma mega koma ginene ni pe myero kimi ata wek cene ka dano kudony. Bene ka atye iwaco gopa paricip koni kungona gin ki Nelson jo mubedo gono cim i lok kom password. Man nyuto ni atye ki miti mada ni lwak ma wan waweko i korwa myero gin onong cente. Me namba aryo, ma mako dog tic ma meya, wan pe walaro tic. Wan board members kipwonyowa watye ki bylaw ma kome bene tye bota kenyo. Wangeyo dog role kit ma myero wati kwede. Dog ticwa tine cito rwatte ki paricip kuman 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 ma pe tye peko i kin an ki paricip. Ento ka paricip tye ka wer ka tiyo gin ma nongo waneno ni pe tye atir, ki mwaka na mega ki mege, ci atir en aduge aye i ot. Ento ki i nge dano dong neno ni wan watye ka telle. Paricip, telle mo tye wun ki wan. No, we have to be very clear. Huh? An oda atamo kuman ni i nge kacokke kiwek adwok tic bot CDO pien tic eni onongo myero CDO aye otim ento wan otamo macalo tim kita kiwacciwa kwede because password ma watye ka tic kwede ni ministry aye omiyo and from the district wacci sub county ma ginotte macalo tim myero wa supporting CDO ma ka wayabo kombiti nyo penyo luwote ni bene nyuto nying en ki position ne ento watamo macalo wan ger ger ni wabin waribbe macalo team macalo colleague wek lwak pe oden can. Question na pud pe igamo. Ci onongo dong question ma abigamo ni nongo dong nyuto anyuta ni lok tye ma an atamo ni ka ma dong ao iye ni omyero kiwek CDO omedde kwede. Nece iwinyo kenyo maber ni tele tye. Awinyo ento tele oromo. Bene kanya tye bene pe ilwor waci an tele na tye kiti kiti kiti. Awaci iwinyo ne an awaco kaka mo an awaco tye kaka mo ka ineno ngat ci wan wawaco ni pe watimo kuman kuman ka in aye dong nen ni tele ci nongo dong ineno. Amito ni lok ka kiwinyo i redio. Atamo dong amito cako lokka macalo won kom me bot. An nyinga apenyo Vincent. Lok eni oye ludite wek awac botwu. Ento luwota jo eni weng gin dong ngeyo macalo an latela me bot. Ma naka program pa ladit lobo ocaki i mwaka mukato 2023, wan wanongo ciling milion 107. Kicako yero beneficiary me namba acel obedo dano pi ngwen aryo, me namba aryo obedo dano pyerabicel wiye aryo. Kelli wa totol jo ma onongo cene ko dong i tenge paric i program pa gamente dano 104. Kwanya balany tye account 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 bank statement. Cilingwa odongo i akaun. Ma plan olwongowa i kacokke i lira pa lwor. Ma wan wacito kunnu me neno kit ma wan watiyo kwede. Ci owacciwa ni, Cilingwu ma odong, I mean, yes, cilingwu ma odong ka odok obedo dwe abic, ci wucit wuyer beneficiary dano pyerabic cen-ni wek wugam. Ento ma peya wun wuyero, cit i bank wucit wugam state bank statement. Ci ocito ogamo bank statement-ne. Kopi pa pariship dong omiyo. Wacci kobo acel wacwalo i district bote, meno wacwalo i district bote. So wanongo balance cilingwa ma odong i akaunt milion angwen alip 500 59 ki ciling 509. Mano cilingwa ma tye i akaunt. Kelo ka wacone ni, Ki nino dwe ki nino dwe apar me dwe me angwen, ciling gamente ocwalo i akaunt ma meya. milion 50. Ka ocwalo, ci mecece bino bota, bino bot karan, bino bot finance. I nino dwe 12 dok ocwalo ciling alip 250. Ki i nge ma pe wacito mabor, dok gamente ocwalo ciling dok mukene nino dwe 17 me dwe madi finance eno tye inge en onongo ocwalo milion 50 ki alip 250 ma nyuto ciling ma kwedi tye i akaunt pa jo tenge tye milion 100 ki alip 500. Amito alok i lok kom ciling ma an awinyo ki bot lutela ma kiyerogi ayera i kabedo mapatpat ka wan warotte kwedgi ma gin loko lok kom PDM ci amito tin wun ludito-ni ogony maber wan wayeng kwede wek jo ma dok gin obileyo cictim me tic-ci gin guti kwede maber. En aye ciling ma gamente cwalo ni me tic pa bot. Awaco ni kombeddi ma tye i akaunwa tye ciling. alip 500. Ento kany amito wuwiny maber ene, cente-ni pe kwanye. Ma ka iweko icito ikwany wek dong iti tic kwede me yubo nying beneficiary pe kwanye. Kakany alegowu ni mito wuwiny maber pien ka kicito ka yero beneficiary ci kilego cente ki botgi kono abino iye abitito maleng kilego cente ki botgi lutela mukene ngole ni cente-wu me ticwu dong tye wugamo cente-ni me ngo? Cente me ticwa-ni tye alright ento pe kwanye co weko dong abino direct i lok ma ne kibedo ka lokone kany ngo macalo wan bot otimo ber amito awac botwu ni i lok ma mega pe obinongo goba mo iye ka atimo gin arac ci awac atimo gin arac ka atimo gin aber awaco ni man atimo gin aber bene ka man atimo maber myero opwo i lok me yero beneficiary Tye guideline kit ma myero kiye kwede, kit ma kipwonyowa kwede. Kicako ki piny ki i te gurup bot wegi komi me gurup. Ka wegi komi me gurup gin dong oneno ngagi ma gin ineno ni opore, me myero gunong cente, gin dong cwalo botwa, nongo wan watye kacel, wan ni bot dyeni weng nongo watye kacel, wan dok wangiyo but pole wacwalo dong step by step, omiyo team me verification a ki verification cito bot jo me loan, a ki bot jo me loan cito bot jo me appraisal, a ki bot jo me appraisal bino dong botwa wan wan board members mano step by step wayero dano 50 dok wek dong abin ka ma mite ka dano ne gin waco ci mogo nongo pe waco kakare dong wuwiny kit an abe waco kakare kwede. Ada, i kare ma wan wayero dano 50, ci wati stuck. Kit ma myero wan wati kwede, pien pe waromo mako record ki wiwa, wacako lego ciling 10,000 ki bot beneficiary. Lok me pwom alego koni karan otit maber. Kom 10,000-ri, pwom onongo dong i tela ma onongo tye anyim nongo an pud ape i tela. Dano weng opongo pwom moko jo ma tye i gurup ci pwom guballe pien jo mukene onongo ocoyo 800,000, 500,000 mogo milion acel ento lok dong obino ni dano weng myero obed flat rate milion acel acel. So, te lokke ni pol fom dong oballe. Ci kare ma wan waneno kit ma fom dong oballe ni, wa sorting out, wanongo ni me replacing fom ca-ni cwalo ciling 3,000. I kom 10,000 ma olego-ni, nongo 3,000 cung pe yubo fom. Nongo wadong ki ciling 7,000. I kom ciling 7,000, Watye ki ot apanga, ot apanga-ni ma nen kiwaco ni oda en aye tye pango-ni ento pe obedo mitina kicako pango oda-ni ma an bene onongo pud ape i cictim macalo won kom me board. Karan atamo koni ni tye maber ka mitane tye bene kel. Abedo nongo ma pud calo lamemba. Lwak aye omoko ni macalo cako pe bedo i te yat myero kipang ot. Lupang ot en aye wun jo tenge ma tye i minat. I minat caro ka in ineno ludite me sub county onongo gin tye iye. Visa book ka ielo en nino dwene ki ipor ma ca inongo gin sign kanyo. Kimoko lawang acel ni myero ipang ot. So mano lok mukene ma myero wun wuniang now dong i kom 7,000 nongo wan odong kwede tye lok me pango ot pien ka cene pud pe ki cwiny gire man atye kwede gwok cwiny marac. Aweko pud dong bedo kenyo pien ceme bene pe. Pe aromo ryemo jami pa lwak ki oda. Forms pud bedo kenyo. Ka dong cene ononge, ci dong awaco ni ok, kit acel dong tye ni dong wucul oda. Bene aketo wel mayot alip pyeraryo pi dwe acel. Now en i kom cene nongo eno ni awaco ni onongo pango ot iye, bino i lok kom gi acoya. Stationery ma ka neno onongo dong tye macalo accountability jami ma wan wawilo lawu maca ma wagamo ciling ki bot jo-ni onongo kono ikelo kany wawilo books ma myero jo-ni ko gwok record iye. Pienne ken yubo nying beneficiary wakwanyo en ki i kom cene-nu ma jamine weng pe amito abal cawa jamine weng tye ki yore ki yore ki yore ma ka oo i kare me accountability ci wa wanyutti ki ki yore ki yore wek abed short ni ka ce ciling me wandis ma ma kimiyo million sorry alip miya aryo pyerabicci ci nongo ni cene ka kominiti dong pe guti ginu ci nongo cene ca ka kikwanyo ci myero kidwok ki joni cene pien cene guwilo jami gutiyo tic mukene. Ka atye amedde ki lokka, an awaco ne ni tele pe. Ma myero ki dano kumoke dok ka dano loko lok ada, ci gin moko kit ajwi wan watiyo ki wan ki pariship gi kede. I kare ma nongo nying dong wabino wayaro ko bot lwak, ci lwak cako wot iye kacel acel weng, PDC obedo tye, won kom LC2 obedo bedo tye, so kineno i kin yer ma kiyero-ni mene ma kinongo peko tye iye. Lapor en calo ne Mister Opoka waco ni, Mister Opoka owaco yer me namba acel kiyero me node kit ma owaco lok ada me namba aryo me namba acel cani onongo cinge ma kono yab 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 line cinge pe oyabo line Oweko pe onongo cente pi ni gideg. Ento kanya wan bene dok pe waneno maber iye. Enoni ka gwok nongo ngecwa ogik koko iye, ci dong koni gitirowa. Wan wacce mi not opoka, opoka dong kulee. Mano moka wan omoko ni opoka dong kulee. Ento par ci waco ni cik pe ye pien opoka tye i gurup manyen. Mito onongo ka opoka tye i gurup macon yaka kulee. Kenyo wan dong tye stuck. Poka wan pe waco kuteno. Wan pe waco kiteno ni in ile ento giwaco ni in itye i gurup manyen. Gam agama aye ka pe wawaco. In imedde mere ki lok, medde i lok. Eh, ka ipenyo bene kite ni ber weko kiniang ada ka ma lok tye iye. So, lok kom cene moni ma idwoko nongo wiya mito wil. An abedo latela macon. Atye ki diro ki ngec me tela me neno ni dano gudong. Oweko wan oneno ma lubbe ki bailo ma kiminiwa ni Ecako myero obed ki cia. Ma i bailo kenyo bene iwaco ni cia ka kingolo pe okato alip adi? Alip abic. Ci ma wan wawaco tam eni bot bot joni weng wan owacci wan jo ma ye omito gin kongol cia. Ci ada, jo ma onongo tye dong i lain-up-pi gin ongolo cer, ento pe dano pyerabic weng. Dano pyerangwen wiye adi? Wiye aboro. Gin ongolo cer. Ma bene wayecce ki ricit, wayube ricit ma ojai ni ngo maber. Ento kara dong lok dong obedo ka wot. Pe tye jo mo ma ma ya gin ongolo cia wek wek lok me cia kubedi. Ento onongo kit an aneno kwede pi lok me cer bene wamoko i mita wacci cer ma kikwanyo bot dano-ni pe kitim ki gin nyo pe kiti ki gin mo. Neno watye i mwaka manyen wek ka walobing wanong ki kodi wek gurup mema-ni kiwili ki kodi nongo kitoping wiye wek gin opur konygi ki dwoko cente. Tyen lok ma oweko wan wabedo kati ki tam me cer aye nenu. Ci kare ma lok okati ni a tye ajogo cene a ko timo ngo awaci no weko wa dwogo ciling pa dano me cer ni cen an atye i lyel kuca kita ne awaco ni jon odwoko ciling me cer ma in ibino ikelo ricit ma ki heading wiye ni member fees cer. Ka ne cam pole tye kany kore kele nyutuwu ke dwoke dano cen i nini smoothly ma pe tye woo mo jo ma peya gin onongo ni atamo karan kone gonyo yes man en receipt ma onongo wan oyubo. Co ma mako lok kom ciling alip abic abic ma idwoko-ni, tyen lokke aye nenu. Pe wabworo ngati abwora, pe wadaa bene ki ngati mo. Ci mono en aye lok ma atamo ni aniongo i lok kom ciling alip abic ma idwoko-ni. Acito dong ka giko lokka ki loko ger kono madwong. Acito ka giko lokka kuman ni, i kom alip apar ma wan wakwanyo ki ticce kitwa wapoko kwede, ka ce kimito ada, kiye ki Sub County Chief obino oyar accountability ni ki jami ma ewilo ducu ki kore ki kore ki kore i nyime wek oyeng kwede wek enen ka ce wan wacamo cente mo. Wiya mito wil. Ka Icaya tye ka loko lok ada, wun wutye kany, wumok cadenwu. Kare ma wan dong wabedo ma wabedo i kacokke, Parci owacci ticci tek. Ticce na tek-ki ba? Ka jo mo ye me dyere ma tye ki smartphone, an anyuttigi ci watimo kacel kwedgi. Adada eni jo ma odyere dano adek, angwenne Parci. Jo-nu obino gin ocako tic. Maber mada ki paricip. Paricip nyutigi gin timo, paricip nyutigi gin timo. An macalo won kom pe arwenyo ki an ao con pien atye ki goro me two pe aye atye i kare-ni. Cawa angwen nono ao abedo jo-ni oo gin dong cako tic. Ada ite i caa me cen-ni kit an awaco ni awaco jo-ni ka dong tiyo ba pe tiyo ki doggi nono wan wawilo. Wan wawilo wawilo data i kom paricip ki jo adiko kene-ni alip aryo aryo aryo. Pe wapenyo ki bot jo-ni cen ma gin omiyowa alip apar kene. Pe wapenyo cen mo i botgi. Wan wawilo data gi aryo ne ciling alip aboro. Rekodi weng tye gin dong ocaini. Ki i nge mego-ni ma nongo tye i kinwa karan. Myero owilliwa cukari, ka owilliwa ugati, ye tedo wan wamato ki jo-ni kacel i parcibgi. Rekodde weng tye pi nino adek. Me adekke-ni dong itediwa dek oranga pi nino angwen. Me angwen dong itediwa dek oranga me wilo i kobo adek. Co meno en aye kit acel-li ma wan wagamo ki botwu wan wabedo ka tic kwede. Wun wubinongo cente. Kadi wulok lok ma nongo wutamo ni ka wuloko lok ma angaka aye weko wun wunongo cente, enoni konye peke. I gum maber an apwoyi ni kilwongo nying Lubanga i lokki, ci wurwatte ki won lok ma loko lok ada. Ma en aye Lubanga-ni. Acito ka giko lokka ki loko madwong, en okene koni ka twer pud adwogo agamo ma nongo owilo wiya. An lutino ma mega nongo dong ojuka tic eni ka oneno caji mwakana kit atye kwede ento kit anying eni dong kiloko kwede ka an awacci awek tic i caa-ni nongo dok kena pud iwaco ni arac nongo cene nongo dok kwanye dok oyel pien loko me cito about one days ngo nongo tek. Nongo atye very ready kede i caa-ni me signing dok aweko tic woko ento ka kimito ni abin a sign gin acito a sign adok ganga acito a sign adok ganga wugam cente weng tic onongo dong kijuka an bene keken dong awaco ni gimi jo mayot gin guti alegowu alega pe ngat mo gutam ni an cawa kene gwoka amito ni amedde ki tic eni Mono cwiny ma jwi bene ka kicokke awacciwu, ci pi en lok eni iye cawa weng, cawa weng. Dano ma bene olegowu wun wungeyo kudi ki cwinywu en obedo-ni. Nongo dano mito medde ki tic, amito weko bene yo maber. Tic mo weng kadi naka i politics kadi ngo weng, an dong adegi. Opwoyo. Opwoyo. Amito wukwany ki bot ah, karan wek wawiny me.